Cuah-cuah man banta kekelengen ni Tuhan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina Moria, japa pe kita ringan. Sope kita ras ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 25 seh 31 Mei, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan, aloken kami kataNdu, Tuhan nampati kami, i bas kami banci ngantusi ras makeken kataNdu. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi pengogenta ibuat i bas 1 Timotius 5 ayat 21, bagenda firman Tuhan. I lebe-lebe Dibata, Yesus Kristus ras i lebe-lebe malekat-malekat si badia, kupindo kal man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah enda alu tutus, janah rembang tengahlah min kam rukur man ise pe. Alu tema rembang tengah, tema khusus membandingkan anak suami gereja, tujun gelah Moria nuriken erti rembang tengah rikutken ogen, ras erbahan draft tanda-tanda kalak si rembang tengah ras ndalankenca. Kekelengen ni Tuhan, rembang tengah i bas Kamus Karo Indonesia ertina pas, benar, tepat, betul, kebetulan baik, jujur, adil, tidak memihak. Rembang tengah ertina pas di tengah, tepat di tengah, sama kedua sisi, sama besar setiap bagian, adil, tidak memihak dari keputusan ataupun sikap. Adi umpamana kalak si rembang tengah e harus menilai sada hal, tentu si niarapken kita e me penilaianna si objektif, labo penilaian si subjektif. Kai bedana penilaian objektif ras subjektif e? Rikutken informasi AI nari, nina penilaian subjektif ras objektif merupakan dua pendekatan berbeda dalam mengevaluasi sesuatu. Penilaian subjektif melibatkan pendapat dan persepsi pribadi, sementara penilaian objektif didasarkan pada fakta dan data yang dapat diverifikasi. Ertina si rembang tengah e harus kapang ia menyatakan si benar ntah pe si salah. Maka i bas PA-nta sendah radu ras kita erlajar kerna bersikap rembang tengah erpalasken si man ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, i bas Pustaka Si Badianta, si man ogenta enda lit i teruh judul perikop tanggung jawab nandangi kalak Kristen. I bas Alkitab Tebelai, bindu lima ibagi ku bas telu perikop si pemena mengenai saudara-saudara seiman, itu di ayat 1 dan 2. Si peduaken mengenai janda, ayat 3 seh 16. Si peteluken beberapa petunjuk dan nasihat lagi, ayat 17 seh 25. Janah memang i bas bindu lima enda lit telu kelompok perpulungen si harus ilayani alu cara si khusus. Si pemena lebe kelompok perpulungen si usiana enggo metua. Lit cara si khusus i bas melayani kalak si enggo metua. Si peduaken kelompok perpulungen si enggo mbalu. Janah lit ka cara si khusus i bas ngelai perpulungen si enggo mbalu rikutken konteks si terjadi paksa si e. Janah si peteluken kelompok serayan. I bas ayat 17 nina pertua-pertua. I bas terjemahan Tebelai nina penatua-penatua. Man pertua-pertua pe lit pelayanen si khusus, si labo seri ras pelayanen man si deban. Si jadi fokus i bas PA-nta sendah termasuk ku bas bagian si peteluken bindu lima. Ogenta secara khusus i bas paksa enda, sada ayat ngenca e me ayat 21. Bagenda nina Paulus man Timotius, "I lebe-lebe Dibata, Kristus Yesus ras i lebe-lebe malekat-malekat si badia kupindoken kal man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah enda alu tutus, janah rembang tengahlah min kam rukur man ise pe." I bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina, "Di hadapan Allah, Kristus Yesus, dan malaikat-malaikat yang terpilih, saya meminta dengan sangat supaya engkau menuruti petunjuk-petunjuk ini tanpa prasangka terhadap siapa pun, dan tanpa memihak-mihak." Adi enggo kataken Paulus i lebe-lebe Dibata, Kristus Yesus ras i lebe-lebe malekat-malekat, ertina pedah-pedah enda sifatna penting kal, la banci lang arus ilakoken Timotius. Pedah-pedah kai kin si harus ilakoken? Antusenna banci kerina pedah si lit bas bindu lima. Banci ka secara khusus pedah e man pertua-pertua ndai. E me, sada lebe i bas ayat 17, 18 ngergaken pertua-pertua si erdahin alu mehuli. Ayat 19 e si peduaken, la ngaloken informasi bage-bage saja, tapi tuhu-tuhu idarami kebenarenna. Ras peteluken i bas ayat 20, ngajari si salah alu tujun mendidik ku si mehuli, labo guna mpermelaken. I bas ngelakoken pedah-pedah e kerina, harus rembang tengah. Rembang tengah i bas terjemahan bahasa Indonesia nina, tanpa prasangka dan tanpa memihak-mihak. Adi rikutken terjemahan bahasa Indonesia, rembang tengah labo terjeng tanpa memihak-mihak, tapi pe tidak langsung menghakimi pihak tertentu tanpa lit bukti-bukti si cukup. Rikutken penafsiren arah Doktor Bob Utley nari, rembang tengah i jenda ikataken Paulus i bas konteks melala pemimpin ntah pe guru-guru perguah. Paksa si e sipilih kasih memihak kelompok tertentu alu tujun keuntungen pribadi. Mungkin seri bagi kalak si oportunis. Rikutken informasi AI nari, oportunis artina seorang yang memanfaatkan kesempatan yang ada untuk keuntungan pribadi tanpa mempertimbangkan prinsip etika ataupun dampak terhadap orang lain. Mereka seringkali mencari keuntungan dari situasi apapun, tidak peduli dengan keadilan atau kebenaran, dan bisa menjadi manipulatif dalam mencapai tujuan mereka. Kekelengen ni Tuhan, rikutken si man ogenta sendah, jelas maka rembang tengah i jenda palasna e me kebenaran Kata Dibata. Bas si e kalak si rembang tengah e me kalak si ngasup menilai secara objektif, bebas dari sifat oportunistik alu palas Kata Dibata, labo kepentingan pribadi. Pang memihak si benar, tapi bas waktu si bersamaan labo ka membenci si salah. Pihak si salah e ndai tetap ikelengi, janah sibaba ku bas si mehuli sue ras peraten Dibata. Jadi rembang tengah i jenda labo terjeng tidak memihak siapapun gelah ola gejek, tapi pang ngatakenca si benar bage pe si salah, janah ngasup ka merangkul kerina pihak gelah banci erdame ras ersada mulihken. PA-nta sendah lit i teruh subtema membandingkan anak, suami, ras gereja. Menurut kami subtema enda agak membingungkan adi kaitken ras tema rembang tengah, sebab rembang tengah tidak memihak la seri ras membandingkan. Mungkin banci jadi ilumbaken man banta selaku Moria, gelah terbeluh sebagai ndehara man perbulangen, selaku nande man anakta, selaku Moria tengah-tengah gereja Tuhan. Artina, sebagai nande tengah-tengah jabu, la sikapiti si salah, si lepak, ya, khususna anakta umpamana. Sekali pe banci jadi anakta e beluh muat ukurta. Adi salah kataken salahna, tegur alu manjar-anjar ras ajarken si mehuli. Bage pe man pasangenta, sieteh nge salahna, tapi tetap sibenarken, la pang kita mpersingetisa, sebab mbiar ka kita rawaina, bahkan potong ka kari uang masukta. Tentuna labo enda perkara si gampang. I bas kita rembang tengah berpihak man si benar. I bas si e tetap sipindo gegeh ras kepentaren i bas Dibata nari, lako banci kita ncibalken ranan alu mehuli. Adi sikaitken ras tema PA-nta sendah, iajuk kerina kita Moria, gelah bersikap adil kepada semua pihak. Palasta guna rembang tengah jelas Kata Dibata. Ngatakenca, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si pedauh, si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu jine." Dibata lah si pengasup kita kerina guna ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu. Tuhan si mpengasup kami makeken katandu i bas kegeluhen kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.